Ok, nyob zoo, hnub no kuv yuav los show ib qho special rau peb cov niam tsev uas tsis tau paub lossis cov twb paub lawm ces yog nej ho tsis nyiam no los nej ho mus saib lwm qhov. So kuv tsuas los share rau cov uas tsis tau paub xwb yom, cov tsis tau paub thiab ib txhia nej tsis tau ua dua xwb. Ho cov twb ua thiab cov twb keej tshaj kuv thiab paub tshaj kuv lawm no ces thov nej, yog nej tsis nyiam saib no los nej ho mus dhau rau sab tod xwb. Kuv tsuas los qhia rau cov uas tsis paub thiab kuv tsuas los qhia rau peb ib tsoom viv ncaus uas nej ib txwm yeej tsis tau ua dua tsis tau paub dua no yom. Ok. So ntawm kuv tus kheej no ces kuv nyiam siv hauv nab kom huv huv xwb. Ces feem ntau no ces kuv tsis tshua nyiam tso khoom pawg lug rau ntawm lub txeej uas yus ntxuav muag lossis ntxuav tes lossis txhuam hniav, ok. Thaum kuv tseem tsis tau paub siv no ces kuv pheej tso tej khoom ua rau dub rau kuv lub hauv nab xws li qhov ntawm no. Qhov ntawm no thiab qhov pem no nws yeej tsis los lawm yom, tab sis ua rau tom qab no kuv paub thiab kuv kawm ntawm kuv tus kheej ces kuv nyiam siv zoo zoo lawm xwb ces kuv mam li paub tu zuj zus los ces lub sij hawm thaum kuv da dej tag ces kuv siv lub ntawm no, lub ntawm no yog lub rau pas nrws pob ntseg xwb, tab sis kuv nyiam siv tej qho design zoo zoo nkauj li no. Ces ok, ho ntawm no ces yog cov diamond no kuv yuav coj los tso rau sab nraud kom nws zoo nkauj xwb. Ho thaum lub sij hawm koj siv hauv nab tas koj rau. Ntawm no yog thaum yus siv hauv nab tas los tej ntawd tes tsw tsw ntxhiab no ces muab ntxuav tes xwb, ntxuav tes. Ho xws li lub txhuam txhuam hniav ntawm no no ces siv tas ces kuv yeej txhuam tas li yom, tsis pub kom qias qias neeg los tej ntawd. Xws li thaum kuv tsis tau los nyob lub tsev no ces tej ntawm no ces nws yeej xeb xeb yam li yeej muaj ib tswv los nyob rau lawm, tab sis lawv tsis paub txuag ces zoo li ntawd thaum yus tsis tau paub tu no, ok. Ces kuv nyiam siv li ntawd. Ces dhau qhov ntawd ces kuv lub hauv nab ces kuv nyiam tu thiab nyiam txhuam vim tias yog tias koj tsev neeg muaj me nyuam tub lossis li ntawd ces koj siv hauv nab me ntsis qias neeg ces kuv yeej txhuam tu tas li saum lub saum no, saum lub saum no, lub no es mus rau lub no, ok. Yeej huv si li no, ok. Ces xws li lub no no ces yog lub tshuaj tsw qab tsuag rau thaum koj siv hauv nab tas nws tsw tsw phem es tua tau tus ntxhiab. Ho ces paj ntawm no kuv tsuas ua coj los tso rau kuv lub hauv nab kom thaum lub sij hawm koj xav siv hauv nab tej ntawd los kom nws tsis ua rau koj tsis ua rau koj muaj qhov zoo nkauj tsw tsw qab ntawm no, ok. Ces kuv nyiam tso li ntawd. Ces paj ntawm no ces kuv design kuv xwb, kuv design kuv, kuv mus yuav khoom los kuv design kuv xwb. Ho xws li saum no no ces kuv kuj design kuv xwb thiab. Kuv nyiam tej yam zoo nkauj li no coj los tso rau hauv kuv lub tsev lossis hauv nab tej ntawd lossis hoob nyob lossis hoob ua mov noj, ok. Ces xws li kuv daim iav saum no ces kuv kuj design kuv xwb thiab. Kuv nyiam ua li qhov kuv nyiam xwb. Yog nej leej twg ho nyiam los yus ho mus try saib yus nyiam yam twg ces yus design yus na, ok. Ces xws li kuv lub hauv nab ces kuv nyiam li ntawd. Ces dhau qhov no ces tim no muaj ib daim iav, thaum yus siv hauv nab tas ces yus tau, yus zaum hauv nab ces muaj tej thaum tsis npaum leem ces yus tau saib. Ho ntawm no no ces kuv tso cov pas saum no yog dai phuam xwb. Ces cov pas no ces yeej dai li tsib txog puam, ok. Ces kuv yeej nyiam li ntawd. So tim no ces kuv tso ib daim phuam. Ntawm no ces yog lub thoob khib nyiab, ok. Ces kuv tus me tub txhob txhob puab tej thaum nws pheej nqa npaum los pom no. Ces qhov kuv qhia ces tsuas li ntawd xwb yom, ces kuv nyiam siv li ntawd rau kuv lub hauv nab lossis thaum koj mus siv hauv nab kom koj tsis txhob muaj qhov rhuav rhuav lossis npaum leem rau koj na yom, kom koj ntsia tau koj lub hauv nab nws zoo nkauj es koj xav xav siv na. Ces kuv nyiam design li ntawd. Ces yog hais tias tom ntej no muaj dab tsi no ces kuv mam li rov qab los ntsib nej dua es ua tsaug nej los saib kuv thiab. Yog nej leej twg ho xav paub dab tsi no los sau ntawv thiab comment rau hauv no es kuv mam li teb rau nej rov qab. Thiab ua tsaug rau ib tsoom viv ncaus uas nej ho tsis paub es nej xav los saib los kawm los txhob ua siab deb, sau ntawv rau kuv tau Es ua tsaug ntau thiab thov kom nej ib tsoom saib tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb.